Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan ruumilise planeeringu ülesandega, aga nüüd keskendume juba sõiduteedele ja liigumegi võib-olla nüüd järgmise olulise näite juurde, kus keskendume ristmikele. Kui siiani olen lihtsalt üksikud sõidutee jupid maha märkinud, siis kui kaks sõiduteed oma vahel ristuvad, moodustub loomulikult ristmik. Ma kustutan hetkel ära antud sõidutee lisamise delete klahviga. Ja tekitan juurde ka uue proposali või ettepaneku, et oma sõidutee täpsustusi ellu viia oma ette, ütleme siis, senaariumis. Annan sellele nimetuse näiteks Roads. Kui ma vaatan hetkel olemasolevaid sõiduteid ja kohas, kus kaks sõiduteed ristuvad, märgitakse ära selline väga lakooniline ristumispunkt. On see siis siin metsavaheteed, kõnnitee ja sõidutee ristumine või sõiduteede ristumine. Ja sellise lihtsa ristmiku ma saan alati, kui ma kaks sõiduteed oma vahel kokku vean. Näiteks klikin uuesti Planning Road ja oletame, et võtan Sidewalk and Green Space Street. Teen ühe jupi, täiesti sirge lõigu, topeltklõpsuga lõpetan ära, tõmban selle paleti veidi kõrvale ja teen ka teise lõigu. Alustan siit nüüd näiteks siit punktist ja teen topeltklõpsu selle eelnevalt lisatud sõidutee teljoone peal. Topeltklõps siin, ikka vasak topeltklõps. Panen tähele, et tulemuseks on selline lihtne ristmik. Infovõrk saab aru, et ta peab katkestama näiteks sõiduradasid eraldava teekaarte märgistuse, kuid meil puudub võimalus ümber defineerida seda ristmiku ennast, milline see välja näeb. Kui ma aga teeksin seda nüüd Component Road tüübiga, siis saadav ristmik on täiesti omaette objekt. Kustutan antikul need jupid siin ära, võtan nüüd Component Road, kasutan võibolla seda sama Two Lanes varianti, põhi based, selles mõttes meetodil ei ole vahet, millega ma teen, et saada see ristmik. Teen ühe jupi, topperklõpsu jälle lõpetan ja teen ka teise jupi ja jällegi liigun otse selle sõidutee suunas, risti, võin teha seda ka nurga all, selles mõttes vahet ei ole, ristmiku objekt luuakse vastavalt ja teen nüüd topperklõpsu, et liita kaks sõiduteed üheks. Siis see suurim erinevus nüüd kahe erineva sõidutee töövahendi juures on see, et viimati kasutatud Component Road juures on mul tulemuseks eraldiseisa ristmiku objekt ja seda ristmiku objekti on võimalik mul redigeerida, muuta lähtuvalt selle tüübist ja ka sellest, millised sõidukid peaksid siit mugavalt saama pööret teha. Näiteks tüüpi saan muuta Junction Type ja klikides vastaval pildil valin võibolla hoopis ringtee. Muuhulgas neid ringtee tüüpe on võimalik siit ka ümber valida ja hetkel tulevad need siis Ameerika standardist. Kuid mul on võimalik neid ka muuta, näiteks selle konkreetse komponendi tähenduses, et ringtee sõidu pealaius on midagi muud kui vaikimisi. Kui ma valin tagasi siit tavapärase ristmiku tüübi, siis on mul võimalik selle ristmiku juures märkida ära, milline sõiduk või sõiduki tüüp peaksid mugavalt saama pööret teha. Klikides vastaval nupul, olukorras, kus ma valin siin näiteks kaubiku, siis vastav ristmiku ala tegelikult suureneb. Selleks, et see kaubik saaks siin mugavamad pööret teostada. Lähen hetkel tagasi sõiduauto juurde. Ma näen, et ristmik algab mingist punktist ja teisisõnul lõpeb mingis punktis. Seda näitavad ka vastavad komponendid, kui ma hiirega liigun nende peale. Neid kõiki on võimalik redigeerida. Näiteks klikides vastaval komponendil ja tirides see kaugemale välja. Sellisel juhul tekitatakse automaatselt mul lisa ära pöörderada. Kui seda ei ole vaja, siis ma redigeeriksin selle tagasi. Ja selle ala pikkust saan samuti muuta. Näiteks on see võib-olla siin ligi 16 meetrit ja siis ka vastav komponent, mis see sujuv üleminek on. Neid ma võin ka täpse numbri siia sisse lüüa. Automaatselt Infoworks lisab teekaarte märgistuse, kuid mul on võimalik seda ka muuta. Nimelt kui ma vastava komponendi valin, ma näen, et ma saan redigeerida attribuute. Hetkel on Total Lanes 2 ja lisaradasid 1. Seega, kui ma kasutan Component Road töövahendit, on mul võimalik tekitada täpsem ristmiku ala ja ka esmases planeeringus tagada see, et vastav ristmiku objekt ka siia ära mahub servituutide tähenduses.